Pilaknan pringnam, da·al an·ching Reverend Tangkan K Sangmani gimin skie ra·angna. Ia Reverend Tangkan K Sangmani janggi tanganiko Lindrit DC-ra seaha. An·ching ia lesson-ko da·alo ian class 10-ni skanggipa lesson ong·a, jekon Lindrit DC-ra seaha, aro ia lesson-ni topic-ni bimingara Reverend Tangkan K Sangma, uni janggi tangani bidingo seaha. Iano blackboard-oba na·simang nikatna gita man·gen. Reverend Tangkan K Sangma, Lindrit DC-ra, iako Lindrit DC-ra seaha, senokgipani bimung niangnahai. Tangkan 1863 bilsimango Bangsi songo atchiaha. Iano Reverend Tangkan K Sangmani atchiani gimin skanggipa aganangenga. Reverend Tangkan K Sangma bano atchiaha ine sing·on na·simang ian skanggipa important ba mongsonggipa question ong·naba donga. Uni gimin iako gisik ra·na gita nanggen. Reverend Tangkan K Sangma Bangsi a·pal songo atchiaha. Niangna uni ja·mano basako aro bano atchiaha ine sing·genchim ong·ode. Basako aro bano atchiaha ine sing·genchim ong·ode, na·simang gisik ra·na gita nanggen. Uan 1863 bilsio Bangsi a·pal songo atchiaha ine mingna aganchakna man·a gita joton ka·bo, gisik ra·na joton ka·bo. Iano seaha, blackboard-oba seako nikatna gita man·gen. 1863 bilsio Bangsi songo atchiaha. Reverend Tangkan K Sangmani atchiani bilsiko name gisik ra·bo. 1863 bilsi aro uni atchiani biapara Bangsi a·pal songo. Iakon Bangsi ine mingna seaha, Bangsi a·palko bilongen mingsingani gimin na·simang knaengnok. Jechalo an·ching New Year-ni ja·mano 2 tariko Bangsi a·pal songo chrokanirangko an·ching YouTube-rango nikna gita man·enga. Uan Bangsi songni bakra ba field ong·a. Uni ua song manchaon ia Reverend Tangkan K Sangma atchiaha. Niangna uni ja·mano February jao soba dal·gipa nisangramo ong·aha. 1876 bilsini February jao, iakon an·ching da·ororode DK soba, DK soba ine aganenga, dal·gipa krima ine agana iako. Ia 1876 bilsio Nisangram songo ong·ahana. Uni ia Reverend Tangkanni chasongo, uni ja·mano niangna. Haida ia somayon Reverend MC Mason Tangkanko grongchengahakon. Uandake ua somairango American Baptist missionary-rang A·chik a·songona re·bae toromko skiprakna a·bachengaha aro uandake Nisangramko mongsonggipa biap dake bisongara ra·aha uno dongna gita, dake mingna ua Nisangramon dal·gipa sobakoba ong·ataha aro haida uanon Reverend Tangkan K Sangmaara MC Mason ba Christian missionary jegan America-oni re·baa uko grongchenghakon ine nikatna gita man·a. Iano janapani gitade haida ua somayon Reverend Tangkan K Sangmaara Christian missionary jekon MC Mason ine mingachim uko grongchengahana. Tangkan chola ro·ako ganachim aro uni duti rongtalbeachim. Tangkanara chola ro·a, uni dress-rangni gimin ino aganangenga. Chola ro·ako gana, skangode an·ching gita dake longpant aro da·ororo an·chingni chasongo ganenggipa longpant, juta, moja, suit dakerang an·ching uno somaio ganrongja, A·chikrangde ramram dake lengti ba dake gamcha ba gando dakgiparangkosa gane mingna aro cholakode gangipasa gana, gangijade ganja dake mingna dongtokaengachim. Ua miting somaio Tangkanni dress-ni gimin ino aganangenga, ua chola ro·ako ganachim aro uni dutiara rongtalbeachim ine agana. Duti aro dutirangkosa skangni A·chikrangde ganachim. Ian nikatna gita man·gen, skangni A·chikrang maidake ganachimna. Uni mikkang bimangrangko nien ia bi·sa gisik gnanggipa ong·a ine Reverend Mason uiaha aro indake ua Goalparao poraiatna mol·mole rimangaha. Jensalo ia Reverend MC Mason Tangkanko nikchengaha, unode Tangkande bi·sa mitingsa ong·engachim, chonmiting somaio. Uko nikchengon uni gana chinanirangko nike aro uni mikkang bimangko niken ua MC Masonara, American Baptist missionary-ara Reverend Tangkanko gisik seng·su seng·su dake nikaha ba chalaki ong·su ong·su dake mingna gisik seng·na krae nikaha, uni gimin uko ma·a-pao mol·molen ba Goalparaona poraiatna gita rimangaha ine ino nikna gita man·enga. 1876 bilsio dal·gipa soba Nisangram songo ong·ahana, iako da·si ong·ana aganaha. Reverend Mason Tangkanko Goalparao poraiataha ine aganenga ino. Goalparao poraiatna ma·a-pao mol·molni rimangaha. Uni ja·mano niangna. Goalparao poraian baksa Tangkan Reverend Masonni depante Dejakra Walterko rodilaha. Uano Goalparao poraimitingo ia maiba Tangkanara MC Masonni ba Reverend MC Masonni depanteko nirokjolahana ba nitimaha ba rodilaha ine an·chingni A·chikrangde aganronga, rodilahana ua Dejakrako, uni bimingara Walter ong·achim, iako gisik ra·na gita nanggen. Iano minggni question-rangko nikna gita man·gen. Reverend MC Masonni skanggipa depante Dejakrako maiminga ine agangen, sing·genchim ong·ode ian Walterko gisik ra·atbo, aro uni ja·mano sako Reverend Tangkan Goalparao dongmitingo rodilaha ingenchim ong·ode Reverend MC Masonni skanggipa depante Dejakra Walterko ineba aganchakna gita man·gen. Ianoba question minggnirangko nikatna gita man·enga. Hai an·ching niangna uni ja·mano. Tangkanni gisik gnanganiko aro lekka pora man·beaniko nike Reverend Mason 1878 bilsio uko Serampore Boarding School-ona watataha. Nibo ua Goalparao donge poraimitingo ua bilongen gisik seng·gipa aro lekka man·sramgipa ong·achim. Uni gimin Reverend MC Mason uko dingtang school-ona watataha. Ua school-ni bimingara maichim iano nikna gita man·gen. Aro mai bilsio watatahachim iano seaha, 1878 bilsio uko Serampore Boarding School-ona watatahana. Serampore Boarding School ine agangenchim, boarding school ine agangenchim ong·ode uno hostel donggen aro hostel-ni sepangon uno school-ba donga. Uandake dakchakgipa, hostel dongchapgipa school uanona poraina gita biko watatahana Serampore-ona. Biapni bimingde Serampore aro bilsini bimingde 1878. Indakpile bilongen 200 bilsirangna skangsa ong·aha ia bilsiara 1878. Da·o 190-ba batangaha, da·ode 2000-ba baditaba, 2021 ong·angpilengaha uni gimin indita bilsirangna skang Reverend MC Mason aro Reverend Tangkanni janggi tangani gimin ino aganenga. Uno niangbo, Serampore-o poraimitingo mai obosta ong·aha. Serampore-o Bengali ku·sikko poraina nangoba ua bakbakan ua ku·sikko man·aha aro ja·mano Bengali manderangna batpilaha. Ian aiao inmanpilani katta ong·a, ino nikatna gita man·a. Serampore-o ua Garo medium-ba ong·ja aro English medium-ba ong·jana. Uno Bengali ku·sikkosa skie ra·na gita nangahachimna uno. Uandake Bengali ku·sikko skie ra·anio ua gipin manderang gita an·ching saobarang gita ong·genchim ong·ode ua language problem ong·emingna ba ku·sikko man·jaemingna fail ong·anirangko nikna gita man·genchim. Indiba ianode nikna gita man·skaha je Reverend Tangkande uano Bengaliko skie ra·na nangahaoba ua bilongen ta·raken ua ku·sikko skie ra·na gita man·aihana aro ja·manode Bengali manderangna batpilen Bengali ku·sikko aganpilna gita man·aha ineming ino agananiko an·ching nikna gita man·enga. Uan aiao inmanpilani katta ong·a. An·ching ian dakgipa kattarangko an·ching knarongja maina gipin jatni ku·sikko uamangni aganana batpilen man·a ingipa kattakode an·chingde knarongja. Ianode niatbo ia Reverend Tangkanni seng·aniko baditan ua seng·ahachim nikatna gita man·gen. Maina ua Bengali manderangna batpilen ua ku·sikko name man·aha ine agananiara ramram katta ong·jaha. Unigimin an·chingba English ku·sikko English manderangna batpile man·ahana amikade inakode an·chingde darang biapoba knagina gita man·kuja. Unigimin iano niangbo ia Reverend Tangkanni ian mingsa dal·begipa gun ong·a. Ua Bengali ku·sikko raprapile man·aha, aiao inmanpile ning·tubeen man·aha, mingsaba watchangpilgijan haida man·ahakon. Uni giminsa uno aganenga, Bengali manderangna batpileba ua katta man·aha ine aganenga. Niangna gita, an·ching nikna gita man·aha ino. Reverend Masonni depante Walterko rodilaha uko da·sion an·ching aganaha. 1878 bilsio Serampore-o boarding-o school-ona watataha iakoba da·o an·ching aganaha. Serampore boarding-o donge poraiaha iako skie ra·na gita nanggen. Uni ja·mano Bengali ku·sikko skie ra·aha da·o mangmang an·ching aganaha. Bengali ku·sikko Serampore-o dongmitingo skie ra·aha aro Bengali manderangna batpilen man·bataha ine ino nikna gita man·aha. Niangna uni ja·mano ua Bengalichi poraioba class-o pangnan name dakaha aro indake bang·a changon boksisrangko man·aha. Ua Bengali ku·sikchi poraioba neng·nikaniko nikna gita man·jaha. Ua batesa gipin Bengali manderangna batpilen ua man·batemingna boksisrangko man·pilaha ine ino nikna gita man·a. Unon ian aiao inmanpilani katta ong·aha. Hai niangna gipin paragraph-ko. 1882 bilsio March jao Americachi neng·takna re·angon Calcutta-o adita salrangna saldonge sastro chappa ka·aniko nirokangaha. 1882 bilsio Calcuttachi re·angmitingo ua sastro chappa ka·anikoba nirokangaha ineming ino nikna gita man·enga. Uno mitingde sastroko A·chiko pe·ani matchotkujachim, sastro English kattachi, English ku·sikchisa sastrorangko uaba an·tangan poraina gita nangachim ino niatna English-chi chappa ka·anikosa ua nirokangkuengahana nunamiting somaio. America-oba sastroko A·chiko pe·anio dakchakgipako nanggen ine Mason Tangkanko rimangna nangnikaha. Uandake American missionary-rangara A·chik a·songo donge aro mitamrangara America-o dongemingna sastroko A·chiko pe·na gita uamang joton ka·engachim, maina sastroko A·chiko pe·ani uno mitingsa ong·engachim. Uandaken Reverend Tangkanara bilongen English-koba man·gipa ong·aha aro indakemingna gisik seng·gipaba ong·ani gimin uko sastroko A·chiko pe·anio dakchakna gita nambegen inemingna uko America-chi rimna gita chanchiahana. Niangnaino. Phillips-ba ia chanchianiko namnikbaaha aro uamang sadusa Tangkanni rama korosna gamna ku·mongaha. Uandake Phillips-ba uan missionary E.G. Phillips aro Masonara sadusa ong·a ba abisani segiparang ong·a. Ino an·ching iakoba gisik ra·na gita nanggen. Uandake E.G. Phillips-ba uko Tangkanko America-chi rimna gita nangnikaha. Uandake uamang sakgni America-china re·angani korosko Tangkana dakchakaha, indake uamang America-china Reverend Tangkanko rimangaha, ino nikna gita man·aha. Niangna uni ja·mano. Iani gimin Tangkan baksa agangukan ua aganchakaha, angko re·na kraa ine na·simang chanchiode anga re·na kusi ong·gen, indiba anga re·na kraja ong·ode angko rimnabe, niangbo. Uamang sakgni Tangkanko rimani gimin Tangkanna koborko on·aha, nang·ko chinga indake indake America-chi rimna gita chanchienga ine aganon ua maiko aganchakaha ino nikatna gita man·gen. Anga na·simang baksa re·na kragipa mande ong·genchim ong·ode na·simang angko rimbo, indiba anga kraja ong·ode angko rimnabe inesa aganchakaha. An·ching saoba mande ong·genchim ong·ode, haui anga re·na man·aigenba aro anga bilongen re·na kusi ong·a inemsa direct aganaigenchim. Indiba uno ua gisik seng·e aganchakaniko ino nikna gita man·a, an·tangko bamatanikoba ino nikna gita man·aha, je anga re·na kragipa ong·ode na·simang angko rimbo, indiba krajaode angko rimnabe ingipa kattara, iara uamangna chanchina gita somaiko on·aha. Uni gimin uamangde Reverend Tangkankode rimna gita nangnikaha, uni gimin rimangaha ine ino nikna gita man·gen hai niangna. Mason Tangkanko rimna nangnikchongmotaha aro uko America-chi rimangaha, indake Tangkan A·chikrangni gisepo America-chi re·angchenggipa ong·aha. Uandake uamang sakgni uni jeko agangenchim ong·oba uko rimna gitan kusi ong·aha. Uandake uamang America-chi rimangahaon Reverend Tangkanan A·chikrangni gisepo America-chi re·angchenggipa ong·ahana. Iano bilongen important question donga. Na·simang gisik ra·bo, A·chikrangni gisepo sawa America-chi re·angchengaha ine question sokbagenchim ong·ode, porikkarango question nabagenchim ong·ode, Reverend Tangkan K. Sangmako gisik ra·na gita nanggen. Ian A·chikrangni gisepo America-chi re·angchenggipa ong·a. Da·ororode America-chi re·anggiparangna A·chikrang hajalni hajal bang·aha. Indiba skanggipade uan Reverend Tangkanan ong·achim ine nikna gita man·a, niangna. Calcutta-oni Londonona ua ramram mande gita gipin Indian skarang baksa songreangaha. Calcutta-oni Londonona uamang songreangchengaha aro uandake songreangon ua Reverend Tangkanara ramram manderang gitasa simple ong·emingna songreangaha ine nikna gita man·enga. Englandona sokon ua sahebrangni ba·ra cholako ganate cha·a ringani bewalrangko skiaha. Jensalo uamang Englandona sokangaha, ua English manderangni songona sokangaha, uano Reverend Tangkan Sangmakoba maiba dress-rangko change ka·aha, A·chikrangni je dress uno songoni gane re·angachim ganding chinding uko America-o gangenchim ong·ode, Londono gangenchim ong·ode, aiao kratcha·ani ong·begen ine nikemingna Reverend Tangkan aro, Tangkan ong·ja, Mason aro Phillips haita uamang sakgni meliemingna uko English-rangni ganding chindingrangko, iake tie suit dakgipa gananirangko haita ganatahakon, uni gimin ganding chindingrangko ganatahana aro cha·anirangkoba maidake cha·na nanga una skie on·ahana. Jedakode ua songadamonisa re·angenga maidake janggi tangna nanga uno aro maidakgipa bewalrango re·na nanga uko uijawachim uko skie on·ahana. Americaona Englandoni re·angmitingo jahas-o kam ka·gipa unbaksa ma·manti sing·anirangko sing·e rojole New York songjinmaona sokon ua English ku·sikko namen agana aro agangrikna man·aha. Americaoni Englandona re·angmitingo mai dakahana jahaso re·sa hetai uno jahasoba re·angna nangahakon, indake jahaso re·angmitingo jahaso kam ka·giparangko ma·manti sing·rikianirangko sing·e roahana. Sing·e roaha aro unon ua sing·anirangkoba name dake aganchakna gita man·aha aro English ku·sikko agana man·ahani gimin ua maming neng·nikani dongjaha ineming ino aganenga. Ua agangriknan man·aiha. An·ching ong·genchim ong·ode, English problem ong·a ineming an·chingde ua sing·anirangko aganchakna man·jawachim aro an·chingde jrip mittip dake dongna nanggenchim. Indiba Reverend Thangkanara mai dakaha, ua seng·begipa mande ong·a, English-koba man·sramgipa ong·a. Uni gimin ua uamang baksaba an·tangni ku·siktangko jedake agangrikaha gitan agangrikeming re·angna gita man·aha ineming ino nikatna gita man·enga. Niangna uni ja·mano. Connecticut-ni Hartford gittimo Professor E.P. Bourne Thangkanna Greek grammar-ko poraie rochina on·aha. Connecticut minggipa Hartford gittim ua damsa gittimni bimung ong·achim, uno dongmitingo mai dakaha, Professor E.B. Bourne minggipa saksa skigipa, college-o skie on·gipa saksa mande, jeni bimungkon E.B. Bourne mingachim, Thangkanna Greek grammar-ko on·ahana, English-ba ong·ja, mamingba ong·ja ude, Greek-sa, Greek-de English-oniba bilongen dingtangtaiaha. Ua grammar-ko poraie rochina gita Thangkanna on·ahana uno miting. Ua salanti ua grammar-ko poraiaha aro ja·mano Mason uko Professor Sanford-ona rimangaha. Uni ja·mano uko Reverend Thangkanara salanti poraie roaha, gisik nangen poraiaha aro skie ra·taihana ua Greek grammar-koba. Aro uni ja·mano mai ong·aha, Mason uko Professor Sanford-ona rimangtaiaha, gipin skigipaona. Professor Sanford Chicago University-ni professor ong·achim aro ua da·o New York-ni Syracuse-o dongengachim. Uandake Professor Sanford minggipara Chicago University minggipani saksa skie on·gipa ba professor ong·achim, college-o skigipa ong·achim, ua New York-ni Syracuse minggipa biapo dongengachimna. Mason, Thangkan Greek grammar-ko man·engama man·jaenga, uko Professor Sanford-o sing·aha. Professor Sanford skigipao ba Masonara Thangkanara maiba Greek grammar-kora poraiengama, uko poraianio maiba man·dapanirangko man·engama ine sing·e niahana. Professor Sanford Mason aganaha, anga nang·ni rimbagipa bi·sako Greek grammar-ko badita poraiaha uko sing·on ua an·tangni poraigiminrangko mesokaha. Uni ja·mano ua aganaha, nang·ni rimbagipa bi·sana anga je grammar-ko on·aha aro uko poraigiminrangko maiko poraiaha uko sing·e nion ua an·tangni poraigiminrangko angna mesoke on·aha ineming aganchakahana. Uni ja·mano aro niangkubo. Uni poraigiminrangko anga sing·e nion ua jeko poraiaha uko namen man·aha ine nika. Jensalo ua sing·anirangkoba sing·e niaha. Maiko na·a poraiahachim, angna agana man·genma ine sing·enggenok. Uni ja·mano anga iako poraiaha, ia chapter-ko poraiaha ineming aganchakahana. Uni ja·mano ua bini poraigiminrangoniko question mingsa minggni sing·e nion uarangkoba aganchakna gita man·aihana. Uni ja·mano maiko aganaha. Bebeko aganode Chicago songjinmao dongkame ua grammar-ko ru·uta bilsirangna poraigipa bi·sarangna batpilen ua da·o man·bataha. Ua kakketko agangenchim ong·ode, ua baditaba bilsirangna dongkamemingna Chicago University-o donge poraigipa bi·sarang jerangan ua Greek grammar-ko skie ra·engachim adita bilsirangna uarangna batpilen ia Reverend Thangkanara expert ong·pile ba name dake man·na gita man·aha ineming aganchakahana. Ianoba nikna gita man·taia Reverend Thangkanni gisik seng·aniko, je ua bilongen gisik matchramgipa ong·a. Baditaba bilsirangna kingking skie ra·enggiparangna batpilen ua jasa jagnini gisepon ua Greek ku·sikkoba name dake ua grammar-koba skie ra·na gita man·aihana. Ianon uni gisik seng·anikoba nikna gita man·taiaha. Unigimin ian Reverend Thangkanni seng·aniko mesoka, uni gisik seng·aniko matchramaniko mesoka, unigimin an·ching da·alni lesson-kode ianon dontongainaha aro bang·angkuenga uni janggi tanganio mai obostarang ong·anggen uni ja·mano dongangkuenga ia lesson-ko an·ching da·al changgipin class-o an·ching poraiangtaiaina, ianon da·alni an·chingni class-ko dontongainaha, iano niangkuba aro on·tisa mingsa minggni iano points-rangko niangna. A·chikrangni gisepo Americachi re·angchenggipara Reverend Thangkanan ong·a. New York songjinmao English-ko namen man·a. New York songjinmao ua English-ko bilongen name dake man·bataha aro name skie ra·aha. Unigimin class da·alni an·ching ianon dontongainaha, changgipino an·ching Reverend Thangkanni janggi tangani gimin mai ong·anggen uko niangna. Pilakkon mitela.